mẹ. Wa sọtẹ mẹ ẹ o. Wa mẹ. Sọtẹ mẹ egbe. Wa mẹ egbe. Egbe mẹ. Ugbe. Gbe mẹ. Gbe mẹ. I ma yẹdẹ wẹ biẹ. I yẹdẹ wẹ biẹ ọmọ na. Iye, iye, vbene a khin na nian, vbe ọ ghi ru nian? Emwi ne ọ ru, emwi ne ọ ru, I ya dẹ ọre biẹ ọra. I te do hanmwa, ọ rre evba. Ke I ma rẹn ne ọ la wẹ rre, I ma rẹn ne ọ la wẹ rre. Iye. Ẹ o, igue. Iye. Igue. Emwi ne u na ye mwẹ ye, I ma ighẹ rre. Fi mwẹ. I wẹ ne u fi emwi. Fi mwẹ. Fi emwi. Rhunmwuda. Osagbọn ye emwi. Fi emwi ne a wẹ fi emwi. Fi emwi ne u ghe. Fi emwi. Fi emwi. Awa wa. Awa. Ladian vbe owa na. Wẹ ladian. Wa miẹn emwi. Ladian vbe owa na. Wẹ. Ẹsẹ ọ gha gbuẹ, ẹre ọ gha gbuẹ ba ni. Wẹ. Wẹ dia khẹ mẹ. Ẹsẹ wẹ ọ gbuẹ. Osagbọn ye emwi. Ẹsẹ wẹ ọ khian gbuẹ. Uya oyi gẹrẹ ni gẹrẹ gbuẹ. Vbọ khin, vbọ sunu yi? Ghẹ ghe uhunmwu dan na. Igho rẹrẹ ọtẹn mwẹ mu ke ẹvbo ebo rre ne a ya bọ owa. Obọ okpia na mu ehia yi. Irẹn ọkpa bọ owa na. Ọ ma vbe gie ọmwa vbe rẹn emwi ne ọ sunu hiehie. Ikọbọ, I ma dẹghe. Iye mwẹ ma dẹghe. Ọ ku igho hia la owa. Ọ ku igho hia la owa ni I gẹrẹ gbuẹ. Ọnii okpia na. Irẹn nọ. Ọ tuẹn mu igho ke ẹvbo ebo gie ne ọ ya bọ owa khẹ. Ẹn ma ghi bene owa. Ọ bọ ẹre. Ọ ma bọ ẹse. Ọ na mu igho la owa. Ra te ọ tuẹn ghi rre na, ọ na wẹ igho ne irẹn mu gie ẹghẹ ọkpọlọ sẹ owa ne ọ bọ khẹ. Ọ ma kha vberriọ. Iye mwẹ wẹ irẹn ghi gualọ owa na. Wẹ ne ghẹ ghi la owa na. Ọ re sẹ nẹ. Ọ re sẹ nẹ. Iye mwẹ ma ye do ebi ọe. Ẹyẹn ọmọ ọtẹn mwẹ gha rrie ẹvbo ebo. Ẹ, ne ọ ghẹ ghi la owa na. Ọ ghẹ dẹgbe do miẹn ọtuẹn igho vbe. Ma ghi gualọ emwa hiehie. Iye Osanobua, wẹ a rrie owa. Okpia na wẹ a rrie owa. Ọtuẹn, ọ ne ọ ke a rrie. Iran egbe ne ọ ke kpa. Wẹ gha rrie owa. Wẹ a rrie owa, emwa na wẹ ye. Ẹ o, ẹ wa. Ẹhẹn, a rrie owa. Uhunmwu dan, ẹsẹ wẹ ọ gbuẹ. Do gie mẹ wẹ rre ovbiẹ. Gha khian tẹn mwẹ. Gha rrie owa. Gha rrie owa, iran wẹ iran ghi gualọ. Oyagbọn ye emwi. U miẹn gẹrẹ gha rẹn ne I ghẹ wẹ ẹbọ gbuẹ. Uhunmwu dan. Iran zẹkpẹ. Hi, Osanobua, erriọ a vbe miẹn emwi. Hi. A miẹn emwi na, a miẹn vbe ẹvbo na. Hi. Iye, Osazẹ wa vbe na na. Vbene uwa na iyobọ ne okpia na gha ye ne ima ke kpa rrie ẹvbo ebo. Aye, yọn zẹ ma re, yọn zẹ ma da. A? A deghẹ evbare ghi vbe rre owa, I ya rrie owa, I ya fi emwi, I ya fi evbare rre. Wa miẹn mẹ ne I ya nẹ banbanna. Ẹdugie, Osazẹ wẹ rre ovbiẹ. Osazẹ ne ọ zẹ wẹ rre agbọn vbe ẹdẹ nẹ. U jere ghe miẹn na dekun ẹmwẹ ima kpa rrie ẹvbo ebo. Osazẹ na rhie ikugba gba, ọ na ya sinmwi ọn. Iye emwi ne uwa ru na, ẹ i ye mwẹ o, ẹ ma, wa ye eso vbe rẹ nian, wa ya gbe. Emwi ne uwa ru na, ẹ i ye mwẹ ye, ẹ i ye mwẹ. Ẹ. A sinmwi ọmwa dẹ, ẹyọn suẹn. Egbe wa wọ mwẹ, a wẹ ẹse ne ọmwa dẹ. Vbe ọ ghi ru na nian? Vbe ọ ghi ru na? Wẹ I mu igho gie ne ọ bu uwa khẹ mwẹ. Ẹyọn nọ mwẹ, ẹyọn wẹ mwẹ mu igho gie irẹn. Urria je ya rẹn emwi ọ ke kue. Rhunmwuda irẹn vbene ọ ye. Wẹ tobọ uwẹ vbe vbene ọ ye. Ghẹ zẹ ogheghe ba dima. Wa rẹn vbene ọ ye. Ẹ te ma bene owa nian. Igho kherhe mu gie, ogho rẹrẹ ne ọ bọ khẹ mwẹ. Mẹ ne igho ne ma ya bọ kha vbe ọsẹ mwẹ. Iran mu efoto viọ gian vbe odọ nian. Mẹ miẹn ọnian. A? Te ọ yin mẹ unu, ọ wẹ igho kherhe mẹ mu gie, ọ ya be egbe na khẹ mwẹ. Ne ọ na kpa ni, I na wa gha sẹtin lẹ sẹ owa ni khuo. Ọ sẹ ma na ni kpokpo uwa. Ẹ? Sẹ ya, a rẹn ghe han vbe ẹtin vbe mu ẹwu, rhunmwuda ifiẹn wẹ ẹre. Ẹ? Wa ye sẹ vbe wa ya gbe. Iye, ọ da mwẹ gbe, ọ da mwẹ gbe ye. Enu wa na, I ma like, I ma gualọ yeye. Ikpia na ghi miẹn na, iran ba usẹn emwi ọkpa, iran gha rriọ, iran ro. Kpẹsẹ ra re. Ọ wẹ vbene ẹvbo na ka ye, erriọ yeye. A wẹ ikhuo ọ te nẹ, ọ te nẹ igho. Ini khama, Ikpia ọ ghi khọ sẹ. Iran ikhuo mwẹ ẹghẹ iran ghi lele, ne I tama ruẹn. Sazẹ, wẹ gie ne imẹ gha do miẹn ọmwa mwẹ. I wẹ ne u gie ne I gha do miẹn ọmwa mwẹ. Ẹn. A wẹ a gha dee. Ye ke khian do vba wẹ, gbe owa wọ mwẹ na dia. Ẹo, iye mwẹ rre owa, ẹdughi ọkpa rre owa, egbe ọvbehe ko ladian nẹ. I ma he ladian, iye rre nẹ. Wẹ ne la mwa. Bọkhian e. Emwi mwẹ bọwa. Iyo. Vbe vba ru? Eye. Ọ tuẹ vbo? Ọ rre owa, ọ vbiẹ. Ọ vbiẹ? Ọ vbiẹ. I te wẹ te ọ ghi vbe bu Osazẹ khian. Ọ rre a? Ẹ o. Irẹn ọvbọ gha khama vbe phone wẹ ọ rhunmwuda irẹn kpa owa ne ọ ka ye rre. Ghe ọgbọ ne ọ ghi sia rre, ọ ma kha miẹn ne irẹn mẹ na sẹ ne ọ ye. Wẹ irẹn ma rẹn ọmwa vbe ne irẹn khian ya tuẹ owa owa, ẹ irẹn ghi dia. Ọ wa ma vberriọ zẹ. Wẹ a tota ye owa. Ma khuẹ nẹ. Ohan i gie werriegbe la emwa. Mẹ, I khuẹ. Awa, wẹ ne ọ dẹgbe la emwa. Ọ miẹn rre. I khuẹ. Ma yọ ọmọ nẹ. Mẹ ta nọ, I tama wẹ na, I wẹ ẹmwẹ mwẹ. I ma ọnii do sẹ ẹzọ ne uwa vbe ye uwẹ. I ma ọnii do wan ne uwa. Ẹhẹn, irẹn wẹ I gha gie eni da si aro na ma ruẹn, wẹ ghi die owa ya. U die owa, eni yo khian do a tota yi sẹ. Anu ẹn ye uwẹ te ọ gualọ sẹ evba. Ọ do rherhe yọ mwẹ uhunmwu. Wẹ i gualọ emwi ne ọ tọn. Ẹhẹn, rhunmwuda ighẹ ẹvbo ebo, ọ ya mwẹ lele uẹ. Ma he ru ẹre gbe nẹ, inu ukpo ne ọ khin, u ke kpa rrie ẹvbo ebo. Uwẹ mwẹ ya ọ ye emwi rẹ, emwi ne obọ mwẹ gbe ẹre u mwẹ hẹ. Emwi ọkpa I khian rinmwian ruẹ. Lahọ, ẹ i ya kpe iye ọfi, ghi ye obọ ne imẹ ru ne uwa, u ke gha rrie ẹvbo ebo. Osa ne Oghodua, ẹre a ru emwi na. Irẹn ọkpa vbe san mwa ẹse. Ẹ i re emwa hia na ru ẹse na ọ san mwa ẹse. Ne ẹmwata, ọmwa na gbọn san mwa ẹse, te ọmwa na gbọn gbe ọmwa ye ẹse. Osa ẹre ọ san ẹse. Ọ họnmwẹ igbe, ẹ i re Nọyaẹnmwa Kristi mu egbe. Inu ọ werriegbe gha dee do kpọnmwẹ wẹ ẹse. Ọkpa. Ọkpa. Ọ ya mwẹ khama ẹghẹ hia wẹ, u gha ru emwi ne ọmwa, ghẹ gbe okhuo wẹ, wa ghe ọ ma i do kpọnmwẹ esalẹbẹn nọ, wa rhie unu vbe ikọbọ. Ẹo, uwẹ ne uwẹ ne u rhie ọhinvbọ, u rhie ekhọe ọhinvbọ. Osa ne ọ rhie ẹtin ne uwẹ ya ru ẹse ni, irẹn ọvbehe rẹn, vbene ọ khian ya san ruẹ ẹse hẹ. Osa rhie ẹtin ne uwẹ ya ru ẹse ni. Ọnii ọ khẹke nuẹn. Ẹhẹn. And Osa a khian san mwẹ ẹse ni, vbene uwẹ ru ẹre, odẹ ne uwẹ ru ẹre la rre. Uwẹ ta na. Ẹhẹn. Rhunmwuda ọnii, si orhu uwẹ, si orhu uwẹ gbe orhiọn. Ẹ gie emwi rhọkpa kpokpo orhiọn. Vbene imẹ na nian, emwi ọkpa rrọọ, emwi kemwi na vbe iye uwẹ deba ẹtuẹn mwẹ, mẹ vbe kpokpo mwẹ orhiọn, I vbe zẹdẹ aro ẹre ne I rhie obọ ka gban wa tie emwi ne iran ru. Wẹ gie ne ma mwẹ, iran ru emwi rhọkpa. I gha gie ma ruẹ, I gha gie ma ruẹ. Mẹ mwẹ ya ne uwẹ ta nẹ. Ẹhẹn. Emwi rhọkpa kpokpo mwẹ orhiọn nian. Ẹhẹn. Ọ wẹ mẹ te aro. Ẹo, wẹ sẹ ghi mẹ ra. Wẹ vbene mẹ ya wẹ emwi nian. Emwi rhọkpa i rre agbọn na, ọtẹn mwẹ. Wẹ wa sẹ ghi mẹ ra. Ẹhẹn, nene owa ni bọ khẹ ruẹ ne ọ si ẹmwẹ na na, ne a wu gha ro, u gha ghe a tie igho ni mu vbọ. Mẹ gha tama uwẹ, oya ni re vbe ẹmwẹ owa ni. U yayi nian wẹ, igho ni ma, igho rẹnrẹn ye rre uhunmwu ni ma ya, ni ma ya fo ẹmwẹ owa ni. Emẹ gu wẹ guan na. Emwa ni, emwa gha hin igho ni ya bọ owa ni, iran wẹ ọ te ya do emwi viọ ya bọ. Ẹ i talọ. Mẹ ma rẹn igho ni mu rre. Ẹ te mẹ te wẹ ne iran kọkọ nẹ, ghe emwi iran ma kakabọ vbe de yọ vbe ẹvbo ebo vberriọ, vbene ọ ghi ye na. Wẹ ọ tae, uwa sẹtin ya bọ owa ne iye mwẹ miẹn na kpa vberriọ rre. Okay. Iye mwẹ ma ghi rẹn ni nian. Avbe ọse mwẹ ne emwi iran bọ khẹ, iran tin igho ne iran ya bọ ọkpa. Ọ gba ghi mẹ ni sẹn. Iran mu foto ya rrie ẹvbo ebo, mẹ miẹn ọẹn nian. Vbe iran miẹn foto wẹ mu gi mẹ, te ya so. Iran vbe tama mwẹ nian, wẹ iran wa mu egbe, ne iran ya mu igho guẹ, ne u ya gu iran bọ. Mẹ ọ ghi tama iran wẹ, ọkhẹn ne ọ bu uwa. U mwẹ obọ egbe vberriọ. U gu ọmwa do egbe kie ẹre. Vbene I ghẹ, rhunmwuda wẹ, vbene I ghẹ ẹvbo ebo wa ye emwi ma ẹre. Ẹo, awa. I na vbe tama iran wẹ, vbene u ye mẹ, ọ ya rhie egbe yọ. Ẹo, awa, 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 I ghẹ ẹvbo ebo. Ẹo, ne ọ ji iran ya ru ẹbo sẹ ni egbe. Ẹo, I ho ne ọmwa rhọkpa, ọmwa rhọkpa do mu si dan hin mwẹ. Wẹ ta na nian. Ẹhẹn, a do hẹ ye ẹkuọmwẹ, do hẹ ye ẹkuọmwẹ egbe. Ba mwẹ I ghẹ ẹvbo ebo. I mwẹ ọmwa ẹvbo ebo, a ma wẹ vbe ya ọ ye emwi ne ọ ke odọ dee. Vbene I sẹ erha izo wẹ, I ma deghẹ emwi ọkpa vbe ẹfe agbọn ne a fi agbọn ye otọ ba. Wẹ ne ọ rre odọ na zẹ vbe iran ta ẹvbo ebo na vbe zẹdẹ agbọn ayọ, ọ wẹ a i mu ọmwa, a ya ọ ye odẹ. Wẹ ta na. Ẹhẹn. Ẹmwẹ ẹvbo ebo, ma rẹn, rhunmwuda iye kherhe vbe emwi biẹ mwẹ wu, I ma nọ ọmwa ke ọmwa do le emwi ne ọ ma sẹ emwi la mwẹ egbe. Wẹ ta na nian. Ẹhẹn, esan wẹ, ẹ i ye ẹmwẹ ọrria, ẹ i re ẹmwẹ ọmwa rhọkpa, vbene Osa wẹ emwi gha ye. Ẹ o ye. Igho eso lele mwẹ rre. Ya mu ma wẹ. Rhunmwuda ma emwi ne I hia ya ẹmwẹ. Nene igho ọkpọlọ, nene igho nọ. Ọkpọlọ kherhe, 5 million naira nọ. 5 million. I gha fian, ọ ye kherhe vbe kpọlọ sẹ ọnii. Sokpan I ma fian, dollar eji. I gha fian, ọ sẹ 5 million 300,000. 5 million 300,000 naira. Ọnii vbe a fian nẹ? Dollar eji nian, ma fian. Dollar ni gu wẹ vbe owa nẹ? Ọ gu mwẹ. Ọ ma fian. Ne uwa taba. Ne uwa wọ kẹ. Ọ ma wa kpọlọ gbe vberriọ. Emwa ni do winna vbe okiekie nọ, iran eha nọ, emwa mwẹ iran vbe khin. Ọ khẹke ne I te ha 20,000 ne iran eha ni, I na rhie 15,000, ẹ i re miẹn rhie ne iran. Ọ na kẹ, ọ do kẹ 5,000 naira vberriọ. Wa wẹ do ghe gi iran. Wẹ sẹ. Ẹhẹn, ne I gha taba. Ọ ghẹ igho ne u mu rre ni. A wẹ a do tota ẹko zẹ igho nian. Emwi na khian yo khirhikhirhi ru. Uwẹ wẹ igho lọghọ na khuan, ẹghẹ na na lu igho vbe na miẹn. Ẹhẹn, ẹki na ya do, this thing na vbe ya mu obọ o, ne ọ vbe ya rhie igho rre, a wa do ẹko tota tae. U khama vbe, u khama iye uwẹ deba ọtuẹn nia. I tama iran. Iran vbe owa do rhie igho. Ẹhẹn. Ah, idobo rẹ dẹ. Wa gha tun mu, za uwa ẹre. Ee, ma tun mu, baba. Eo, iye mwẹ o, ma tun mu. Ani, wa tun mu, za uwa ẹre. Brother, la wowo. Ma tun mu. La wowo. La wowo. Iye mwẹ. Ayo, ayo. Tu. Eo, mama tun, ma i wa, ma i wa. Stop. Stop. Hey, go on, go on. Holy Zaga, where is it? Yes, sir. Stop. Stop. Yeah, yeah. Let me go for 5.3 million naira. Yeah, boy. Ọrugbo ẹkpo na. U ghe mẹ a, u ni zagha wẹ rere. Iya shi ọkpa. Ọrugbo ẹre, I na ghe ọmọ na rrọọ la mwẹ. Afafan. U gha tun mu. U wi. Stop. Yeah, 5,000. 5,300,000. 300,000. Ọ rre evba. Kiakpa. Passport ẹ. Passport ẹ. Ide wẹ gbe bu ẹ. Bu ẹ, bu ẹ, bu ẹ. Wa gha tun mu. A ghe mwẹ na. Ebe ya ye vbe bobo. E passport wẹ vbo? Ọ rre uwu emwa. Uyayi. Ọmọ na rrọọ. Iran zagha wọ uhunmwu. Afanfan. Ẹtun wẹ ni mu. U gha tun mu, u wi. Wa rrọọ vberriọ. Wa gha tun mu wa. Yakpa. Wa gha tun mu. Iye mwẹ o, wa bu mwẹ rre. Eo, eo, ẹhẹn, eo, ee. Sister wo, sister, sister, sister wo, sister, sister, sister. I tama buan. I tama buan ne u rhu ẹwaẹn vbe egbe Osazẹ, ne u rhu ẹwaẹn vbe egbe ẹre. Wẹ, u ma họn. A wẹ love nọ ni khin, ọ ma gi mẹ rẹn o. Eke ne Osazẹ la rre, I ma rẹn. Ah, ẹmwata. Ovbi mẹ na khin na. Awa. Igho rẹrẹ ne ọtẹn mwẹ ye unu ukpo ne ọ khin khuan, obọ okpia na wa la yi. Vbene u tae na. Vbene iye mwẹ ta sẹ, vbene ima gbe ẹre khuẹ sẹ, ọ ma sẹ rae. Ẹ ọ gha bọ, ẹmwata wa tama wẹ, ẹ ọ gha bọ, ẹbo ẹ ọ wa lo nẹ. I ghẹ ẹvbo ebo akha na, ne a ye na, ikpia ghi wa ru ẹbo sẹ, ma miẹn ne okhuo ni na wa mwẹ ẹvbo, ọ fo ẹbo iran ya lele. Ọ ghi wa vbe họn ọghọ ọre, ọ na wa vbe na dee. Ẹhẹn. Ọ do mu igho. Wa ma ẹtin, wa ma ẹtin rhurhu amẹ yan ẹn, ra ne uwa sobọ yọ orhu, ne uwa go yọ orhu wẹ oyi nọ. Iye, iye mwẹ na wẹ a, vbe ọ rre ẹvbo ebo, u ma gie ẹre wẹ ne u ya rriọ. U rriọ ẹre sẹ ugboloko, ọ wa vbe rre. Ah, ẹ ma na wẹ ne ọ khian, ma na gele lọghọ ẹre. Ẹ o, ọ ya lẹ. Ọ lẹ ẹre. Ọ lẹ ẹre. Ọ te vbe do mu igho, vbe dọla gbẹ. Ghẹ ghi viẹ. Ghẹ ghi viẹ ghe emwi ne ekhọe ruẹ gualọ nọ. Khian ua. Ni sẹ ne u khian ua. Khian ua. I ma khama ruẹn. U na dọlegbe, u na dọlegbe vbe, u na ye vbe kpa, gualọ kpa ya khama rẹn ghe u mu igho rre. A ma ghi vba gbe nian. Sokpan, I ma ye use gie ẹre Osazẹ. I ma ye use gie ẹre. I ma rẹn ghẹ tama ẹn. I ma rẹn ghẹ gu ẹre guan. I te ru vbene ọ ka ye, ọ ye ye. I ma rẹn ghẹ fi werriẹ nẹ. Vbe ọ ka ye ẹre yi? U gba kuẹ ẹre. U gba kuẹ ẹre. Ne ọ na ba ru rhunmwuda wẹ, u mwẹ emwi rhọkpa. Vbe I ghẹ wẹ ebo ghi rre o, ọ ba ghara. A ma ghi vba egbe. Ah, ọ ma zẹdẹ khọ ghi mọ ọ biẹ. Ọ ma dẹdẹ khọ. Uwẹ love wẹ. Ete ma ghi de nian. Esa wẹ ghọle vbe otọ. Ọ khama ẹre. Ya sẹ egbe passport, ebe ne a ya ye ẹvbo ebo. Iran miẹn ẹre ba ẹghọ rẹnrẹn ni. Iran wa vbe miẹn passport ba ẹre. Te iran miẹn ẹre. Ii, ọmwa nọ, ọmwa nọ. Ọse ọre ne wa nọ. Ọtuẹn biẹ nẹ nẹ. Gha ye ọmọ nẹ ne ọ na biẹ nẹ. Ẹhẹn, ẹkẹvbe o, ọ wa ya da ẹre na. Ọ fo, ọ ma ghi yo ne ọ ghi ye ẹvbo ebo, ọ gha wẹ nẹ ban, ọ mu ẹko nẹ. Ẹko gha rre nẹ, a i ghi miẹn mwẹ ghi ta, ọ gha biẹ nẹ ban nian, ọmọ ni ne iran biẹ ni, ọ khian yan owa nẹ. Ẹmwata ọ tae. Ma bẹghe ẹre. Ne uwa ya rẹn wẹ irẹn do du ẹki na. Igho ne ọtẹn mwẹ khama ẹn, ẹ a vbe oyi ne I wa vbe ta. Ẹmwata. A ma vbe fian nian ẹn. Vbene uwẹ tae na. Ọwọ na wa kpa irẹn odin. Ọ wẹ irẹn na nẹ iran wẹ, uwa ya rẹn wẹ egbe igho na gu irẹn. Ẹhẹn. Ọ wẹ iran na van yan irẹn ni, irẹn mu aro otọ. Ọ wẹ evba irẹn na wa rẹn wẹ Osazẹ ọ gie emwa nẹ. Rhunmwuda, irẹn ma khama ọmwa vbe, ọmwa ne ọ vbe rẹn wẹ egbe igho vberriọ vbe gu irẹn, ẹ i rrọọ. Uyẹn ya sẹ egbe avbe ọse ọre ne iran gba rre ẹvbo ebo, ne ọ vbe rẹn ne igho ne irẹn mu die owa, ẹ i rrọọ. Ah! Akpọnmwẹ Osa ghi iran ma kuan uwa, wẹ igho kẹkan, ẹ iran miẹn uwa ẹre. Wẹ ne iyuẹ winna yọ, wẹ ne ọ khian ladian nẹ, erhan gha wẹ egbegbe, ughanmwa sẹ ọre vbene ọ na wẹ irẹn wegbe ni, wa lele ẹe. Ii, iye mwẹ hẹ wẹ, irẹn wa tae, ọwọ na ghi ru sẹ, ọ na ghi gele ru sẹ. Ọ khian ru sẹ. Ọ na ru sẹ vbe Osazẹ. Avbe emwi vberriọ ni. Ehe, ehe, ehe. Doghe, doghe, doghe nene ọdẹ nọ dẹ. Ọna ide ya tie iye mwẹ rre. Ọna nene Osazẹ. Iye nọ, ide ya tie iye mwẹ. Zẹgiẹ, ọ ke kpa, zẹgiẹ. Hey, sorry. Koyo. That was me. Ah, Osazẹ. Vbe a mobọ ru sẹ vberriọ ne u ma gu ya lẹ ekhue? Vbene I vbe rinmwian wẹ sẹ vbe ẹdọ. A deghẹ vbe iye wẹ ne uwẹ la ni ye mọ tae. Wẹ ne ọ ya bu mọ odẹ ẹdọ. Ẹ i rhute ye Osazẹ, ẹ i rhute ye. Ẹ i rhute ye Osazẹ. Mẹ ma rẹn biẹ ne uwẹ zẹ na. Vbọ sunu yi? Ihọẹn wẹ oyi do rra wẹ, ọ ya mwẹ a dee na. Vbọ ya sunu ẹ? Vbọ ya sunu? Igho ni wa sunu yi ma wẹ. Ẹyan wa vbe nọ mwẹ re. Ah, vbe a ru? Igho ne u sunu yi ma mwẹ iran nọ wẹ. Iyayi iran ma fiọ. Ọnii nọ ghe te u nian do gbe wọn. Mẹ, wẹ ne iran do gbe ua. Igho ne uwa mu ma da mwẹ, vbe passport mwẹ ne uwa vbe rhie. Iran vbe miẹn wẹ passport? Ẹn, a tu wẹ ne I ghẹ kpa. I ghi kpa, I mu ivbi ẹre Osanobua obọ. Avbe iye o. Ẹhẹn. Urre, ukpa, ukpa. Oyisan vbe ne erha mwẹ, fian amẹ ima o. Ima o yeye, taba mwẹ o. Hai! Ah, ii, ka ma, ma, ma. Ọtẹn mwẹ mwẹ, ọtẹn mwẹ, Osazẹ. Vbe ẹvbo na, Osazẹ, ọtẹn mwẹ wẹ wa ẹtin mwẹ na. Ọtẹn mwẹ mwẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ sunu. Ah, iye. Ọtẹn mwẹ. Ah, vbe ẹvbo na. Ẹ o, ẹ o. Ah, I khian khama Osazẹ wẹ odukhunmwu tọlegbe ghe. Ọ ma rẹn mwẹ, I khian khian ọnii kpata vbe izigan. Irẹn ne ọ ma ma ni, ne wia ni, obẹ ru edan. Hey! Wẹ te wa wẹ ọtẹn mwẹ vberriọ, Osazẹ. Ẹ o, rhunmwuda Osazẹ, I khian ya deba otu dan ughan. I ra khama ẹn wẹ, okhuo vbe wegbe sẹ okpia vbe ẹvbo na. Ẹ o, a i wẹ ọtẹn mwẹ vberriọ, ọtẹn mwẹ nẹ. Osazẹ, ọma, a vba egbe, a wa vba egbe. Dia khẹ mwẹ. Mẹ wa yan ma Osazẹ. Osazẹ, mẹ wa yan ma. Danmwehọ, danmwehọ, ẹnu wẹ ta na, ima. Danmwehọ. Uwẹ mẹ miẹn, uwẹ gele mẹ miẹn na Osazẹ. I ma yan ma ruẹn, I ma yan ma ruẹn. I wẹ emwi kherhe ni khin. I wẹ emwi kherhe ni khin, danmwehọ. Sẹnẹ mẹ wa yan ma. Ọ ma, ọ ma. Osazẹ yan ma mẹ phone. Ah, Osazẹ. Ọ ma ni wo gele. Ah. Osazẹ yan ma mẹ phone. Osazẹ. Ah, wẹ bẹkun vbe ẹvbo na. Hey! Osazẹ, te u miẹn egbe vbe otọ. Te u khian miẹn egbe vbe otọ. Ebo ne sẹ khian ya gualọ ladian vbe eke ne ọ rre ya ye banbanna, banbanna. Osazẹ, hey! Sa igho ye guẹ. Vbe a na miẹn? Vbe a na miẹn? Ọ ma mudia, ide. Iye rre nẹ. Ọ ma rre. Ọ ma rre. Ka mi ye ghi dee. Hẹ, Osazẹ, ẹ ọ vbe ẹvbo na. U gha miẹn egbe vbe otọ. Ebo ne sẹ khian gualọ ruẹ ladian. Sikpalo wẹ irẹn ma miẹn emwi ru ọma ẹre, irẹn hiẹ irẹn kua. Osazẹ. Ọ ma rẹn emwi. Wẹ ne I khama ruẹ, mẹ gui, emwikemwi ne a vbe ne iye ruẹ ni vbe tuẹn ru, I wa mu ya Osanobua obọ. O i mu mwẹ, I ya bian, ọnii wẹ ne I tama ruẹ. Vbene uwa ya mu ẹmwẹ na, danmwehọ, ẹ i re imẹ ya muẹn. Wẹ I tama ruẹ, I gui, I gui, ọ kpẹẹ ne ima rẹn gbe. Iye mwẹ ya fẹ ya bu uwa. Ọmwa, I ma kha wẹ I rhie obọ wẹ kun rre, I ma kha wẹ I suẹ rae. Osazẹ, mẹ ghi rhie uyi, mẹ ghi rhie uyi Osazẹ. Imẹ ne emwa dan ya Osazẹ, la rhie obọ mwẹ kun rre. Ya rhie obọ wẹ kun rre. Ọ ma, wẹ ne uwa khama ruẹ wẹ I gui, I gui, ohu vbe mu mwẹ. I wa tama ruẹ, u ma rhie obọ mwẹ kun rre ne u gualọ egbe mwẹ, wa miẹn Osazẹ, wa miẹn, wa. Ẹ i mẹ wa bu. Wẹ ne ọ rra mwẹ, dọmọ. A wẹ ne emwi rre ẹwaẹn vbe egbe ne emwi ghe emwi ne ọ gbe kẹn vbe uwu ekan ye. Igho, usu gie igho ne ọ wi, igho na do mu. Ọ wa dee do miẹn mwẹ ba. Ẹ ne ọ rra mwẹ vbe uwu bọtẹ, ẹ wa nọ. Gbudian, gbudian. Udian ne ọ rra khara si gia gbe a. Ẹ gia gbe. Ẹ gia gbe. Okhuo. Ye obọ ma usun akpa fua wẹ ne okuo ẹzọ si yo. Ghẹ tie ẹbọ o. Ghẹ tie ẹbọ. De ọmwa ne ọ wa mu obọ gbe wẹ ne ọ ye obọ wẹ wa gualọ ẹzọ na? Osazẹ wa nọ, uwẹ ọ khian ya mu emwi ne ọ ma mwa rẹn. Uwẹ wa nọ. Uwẹ ọ khian ya mu emwi ne ọ ma mwa rẹn. Ẹ nọ. Okuo. Ẹ ọmwa ne ọ ma rẹn okuo. Ẹ ọ kha ne okuo rre. Okuo gha rre, okuo na rre. Ẹ i wu ne ọ rrọọ a kha. Ohanmwẹ ne ọ lele khian, ẹki ghi gia do. A ghi sẹtin ye ugbo, a miẹn amẹ wan. Okuo, gha rrie owa, I rhie tae sẹ. Erha mwẹ, emwi ne I te rre ba, ọre wẹ orinmwẹ ne ọ ke ẹvbo ebo rre. Ọ ghi rre nian, ọ na ya khama ọse ọre ne okpia wẹ irẹn mu usun gie igho rre, ne irẹn khian do ya ru emwi kpataki ye egbe iran. 5,300,000 naira ẹre ne igho khin. Ẹhẹn. Asọn ghi rre nian. Ọse ọre ne okpia ni ghe Osazẹ. Ọ na ya viọ ọmwa, ọ na ya viọ oyi, iran na do ya miẹn igho ni. Igho ne iran mu ma vbe di ma vbọ, vbe passport ẹre ne iran rhie, ẹ ghi sẹtin kpa nian. Otọ ẹkan sẹ kha ghi ye na vbene I guẹ guan na. Otọ kẹkan ghi ye. Emwi ne I te ru ne u mẹ erha mwẹ, Ọre, ne a vbe mu ọse ọre ni vbe, ne a vbe mu fi igbedia, ne irẹn vbe mu ovbi mwẹ fi. Ne ovbi a rre igbedia ne irẹn vbe mu ovbi mwẹ fi, ne ọ zẹ ovbi mwẹ fi. Ẹn nọ. Ya tama wẹ ẹbọ. I wẹ ne u ghẹ tie ẹbọ. Ghẹ tie ẹbọ ne u ghẹ do mu emwi ne ọ da sẹ fua. Ya khama wẹ. I ghẹ tie ẹbọ. Ne u gba tama wẹ na. I gba nọ. Na wẹ ghẹ tie ẹbọ. Ba. Avbe obo na miẹn na, iran ma na dẹghe dọla dẹghe ighẹ ẹvbo ebo obọ ọmwa, iran fẹko wa wẹ emwi ne ọmwa. Ghẹ tie ẹbọ, ghẹ tie ẹbọ. Mẹ khama ẹghẹ ẹbọ do tie, okhuo ghẹ tie ẹbọ. Ghẹ tie ẹbọ wa khin huan. Ẹ na ya wọ dẹ, ẹ na ya hia wa tian. Ọ ma vbe gele la wa. Ma ẹvbo ya te o. Ima o yeye, taba mwẹ o. Oyisan mwẹ ne erha mwẹ, si ọna mwẹ ima. Baba oke. Dọmọ ra mwẹ, dọmọ. Emọ vbo? Ya rre evba egbe wa na. De ya vbe ma vbe dian. Ẹ kpọn Osanobua. Ọ wa mwẹ ra? Iya, ọ vbe dẹdẹ na khin. Lahọ. Urhu uyinmwẹ, ọ khian ya mwẹ miẹn, ọ khian ya mwẹ miẹn ẹvbo na. Uwẹ sẹ ra. Ẹ i tijọ na ya, e ghi ha nọ mwa. Ọ ma ghẹ. I gha gua bọdẹ gba, gua emwi degbe, I gha gua ọkpa ehia hia khin ghẹ. I gha gua bọdẹ gbe, I gha gua emwi degbe. Ọ ma ghẹ, ọ sẹ ra mwẹ ghẹ. Unu obọ gba. Ẹhẹn. Olokun ne ọba, imẹ ne okpogie. Dọkpa bẹrẹ do sagbe o. Iran wa do. Abọ sẹ ra mwẹ. Gbudẹ ọre obọ, gbudẹ ọre owẹ, ne ọ ra kha si egia gbe. Ẹ o, ẹ gia gbe. Igho. Usu igho na mu ọmwa re. Ukposisi. Usu igho na ye ukposisi miẹn ọmwa re. Asọn, ẹ iran ya do ẹki na. Abọ sẹ ra mwẹ. Okhuo. Okhuo. Mẹ lẹ, de ẹmwẹ okhuo ni bẹghe na. U miẹn ighẹ okhuo ne ọ silo, ẹ i ra gba mwẹ emwa na ra? Vbene ọ ta na? Okhuo ne ọ silo. U miẹn isi okhuo ne ọ silo, ne ọ silo. Ẹ i ra gba mwẹ emwa na. Ẹ i ra gba do ẹki na. Olokun ne ọba. U tẹ ẹmwata ma mwẹ o. Ọ wẹ hẹn? Imakha. Okhuo. Okhuo rrọọ. Ẹmwẹ okhuo vbe, Osazẹ. Odẹ nọ na ye unu rhie wẹ yọ ghi rẹn ẹmwẹ okhuo vbe. Vbe u rre ẹvbo ebo, okhuo ughughan ọ gha silo. Arigho ne u gha ladian ni, okhuo ughughan ya mu nẹ. Osazẹ. Ọ wẹ okhuo mwẹ obọ vbọ? Ore na ghi miẹn na, ibiẹka ikhuo na miẹn na. Ovbi emwi ghi mu iran hiehie. Vbe ẹghẹ nẹdẹ, Okhuo te yo yi. Lele emwi ne a gha ghi ru. I ma ọnii a la eban. Rita. Ya gha ghi ru, iran ne ọ mu igho na. Iran vbe a rre akhiẹ, akhiẹ ne iran mu ọmọ fi na. Olokun ne ọ ba la. Ọ wẹ emwa ni do ẹki na, unu iran ne ọ bọbọ, iran gha rre akhiẹ. Akhiẹ a kha rran Olokun ne ọ ba. Imẹ nẹ ne ukpogi. Erriọ nọ, akhiẹ a kha na. Ẹn. Akhiẹ. Ẹ ne a gha rre ọlọghọmwa kha, kevbe wẹ iran vbe miẹn egbe iran uwu idin. Ọna ma wa gualọ. Erriọ wa nọ. A i na erhunmwu nọ kpokpọ wọn. Ẹ o. Emwi kherhe wa wa o. Emwi kherhe ọ wa khian wa o. Nian, wa i rhie odegbe, iye wẹ i gha. Ọkpa ne ọ fua fo, ẹmila ọre gha Hausa kha, ẹmila Ẹdo, ne ọ ke gua sa dee, u mwẹ khin. Ẹmwẹ nọ. Wa i rhie iyan iwene a i viọ rre, ikpẹn, obuzo, owuzo vbọ, owoziyan, ikpigha ahan nọ. Ovbi ẹdẹ ne ọ fua, ovbi ẹdẹ ne khui. Ukpọn ne ọ fua, ukpọn ne khui, ukpọn ne ọ ba. Wa họn. Wa họn ra mwẹ. Ẹghẹ na wa miẹn wọn ne wa ma wa nọ. A ye miẹn. Ọkpa ne ọ tọn ghi ghan. A i wa mu ọgọ ọkpa ba ẹre. Wa họn nian. A i rhie igho ovbi ebe hia fẹfẹfẹ, a ghi viọ ba ẹre. Ke egbe 5 naira, ya mu 1000 a miẹn na. Ọghe ẹvbo ebo. Ọkpa hia khin mwẹ. A rhie ẹre ye unu lo ra, sokpan ne ọ gha re ovbi ebe, a i viọ ba ẹre. Ọna, a khian ya gu ima eni wan asọn. Wẹ sẹ ra mwẹ. A vbe uwa sẹtin lovbiẹ kẹ ọmwẹmwẹ nẹ. Lovbiẹ kọ. Lovbiẹ ka nọ. Ọmwẹmwẹ. Ẹ o, de nọ ghi vbọ? Ẹ sister. Ẹ sister, ẹ i mẹ. Ẹ wẹ ọ yan igho ne ọ wi. I gha yan igho ne ọ wi, ọ wa rhie mwẹ a die emwa. Ẹ o. Erriọ ni vbọ. Ọnii wẹ egbegbe vbọ. Ọna vbọ, a gian bibi wa nọ, ẹdẹgbe, ifian wa nọ. Ẹ o, lahọ, lahọ, I mwẹ ọmọ na, ne ọ lovbiẹ kẹ ọmwẹmwẹ. Lahọ. Do wa ma sẹtin, igho ne ọ te ya kẹ. Ma sẹtin. Ma sẹtin. Ọ ma. Wa do. Ọ ra mwẹ. Wa ya viọ na ya rre. Na ya gu ima ni wan asọn. Wẹ sẹ ra mwẹ. Ọ ma. Wẹ sẹ aba. Ma do so gbe. Ọ khian wẹ. Ma rre. Dọmọ. Ena ma wa gbe o. Isẹ o. Wẹ sẹ. Iyọn. Lare wẹ, ne ọ kọ vbe bore lare. A wo dọlegbe a dee, wẹ ya ye uwa rhunmwuda odẹ. Ọ gha zẹkpẹ, dọlegbe a dee. Ọmwa ne I khian solo ye egbe mọ, ya solo ye egbe mọ. Dọmọ sir. God. Iye ma. Ẹ i wo dọlegbe a dee, ọmwa ne I khian solo ye egbe. Ẹhẹn, wẹ sẹ ra mwẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn. Ẹdẹ ọkpa ya wẹ nuẹn, ẹdẹ ya ya sẹ nuẹn. Isẹ ra mwẹ. Lare. Ya yi ghẹ uwẹ vbene uwẹ ne u ya lu ẹre. Ọ gha gba vbe ikpẹdẹ iwe nẹ, ẹdẹ ne ọ wa gba zẹ asọn ẹvbo, u ya gbe ya da ni sẹ, u suẹn eni ẹre yọ gba ha, wa sẹ tie ẹre. Osazẹ, Osazẹ ma fi dọn. Suẹn eni ẹre yọ, ka ma ẹwu ma ka mu sẹ giẹ. I ma mu sẹ giẹ yeye. Usẹ na mu giẹ ọmwa a ha mwa ẹre. Ẹ nọ ra mwẹ. U gbe wa. Ke banka, ẹ gie de kan tọ. Ẹ gba oghi yeke. Mudia. Wẹ sẹ baba. A sẹ nọ, a sẹ nọ, a sẹ nọ, a sẹ nọ. Akin, ẹ mudia. 777. Wẹ. Ọ khin owiẹ. Ẹhẹn. Ah, Osazẹ. Ọ ye uwẹ mu emwi ne ọ ma ma vbe na ye, a gua. Ovbi, ọ do wu. Ah, na mu ọmọ fian, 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 ọlọghọmwa, ọlọghọmwa, a la egbe. Ima u yeye taba mwẹ o, Osa vbe ne erha mwẹ, si ọna mẹ ima o. Ima u yeye taba mwẹ o, Osa vbe ne erha mwẹ. Sister! Bọkhi! Iye! Bọkhi! A wẹ iran mu Osazẹ vbe oyi. Ah? Hey, Rita e! Osazẹ. A wẹ iran mu ẹn vbe oyi, iran mu ẹn ladian vbe television nodẹ. Ba avbe oyi eso ne iran mu. Iran na gu ẹre yọ obọ. Erika e! I gha yo gbọnnọ e! Ugho yoyo khian gha ra khian. Oyo, oyo yo fẹ ra. Erika e! Ọ mu obọ wa do sẹ Osazẹ la emwi dan. Ọ sẹ Osazẹ la emwi dan. Mẹ ọ si ẹre la emwi dan yi. Iye ma gha khama ghẹ tọba o. Ọ ma yayi. Ọ ma yayi. Egha ne ọ rhie ni ọ gha wu yi. Ọ gha miẹn, ọ do mu ọmọ fi igbe dia. Ẹ o, ọ gha kpa nẹ kẹrẹrẹ a dee. Ii, a do gbe gbannọ rẹn. A do gbe gbannọ. Ọre ghan oyi, Osazẹ. Egbo. Erika e. Iya ya ba na wu. Eri mẹ, eri ti mi otọ e. Erika e ti mi otọ e. Iye! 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 U ma gele họn? Okpia ni ma gha gbe vbe ẹtẹrriọ. Wa miẹn ọse ne ọ do do vbe iyeke nii. Okpia ni ni gha wẹ ne ọ rrie owa ẹtẹrriọ. Ẹn, ọtẹn mwẹ ni wọ kẹ wẹ ebo rre nini, ne ima gha kha ẹdọ. Ne uwa ọse ọre. Ẹhẹn. I, vbọ ru? Ya kpa hin ukpo rre nini iyẹn ma wẹ ye. Ye, ọtẹn mwẹ na bu ẹre o. Zẹvbe ne a vbe ya gu ọse ọmwa guan. Ọ na ya khama rẹn wẹẹ, ghe igho ne irẹn mu ke ẹvbo ebo rre, 5,300,000 naira. Iye mwẹ o. Ghe irẹn ma he fian hiehie, ghe dollar ẹre hia wa he khin. Ọ fo. Ọ na wa ya mu oyi, asọn ghi rre, ọ na ya mu oyi rre, ne iran do ye osisi ya miẹn nene igho ni. Vbene u ta na vbe mwẹ? Ihi. Osanobua, okpia ni nẹ dọ, mẹ te a wọ mwẹ esi nọ. Ẹ ma ye kẹghẹ gha dee o. Erriọ vbe miẹn emwi. Ẹ ma ye kẹghẹ gha dee. Ehia ni ma la hia fẹẹrẹ, iran wa sunu ye ne irẹn khian. Ugbẹn a ta na yi. Iyu ẹvbo, nene ọ tuẹn ẹvbo yi. Iran rhie ore ban, ya sẹ egbe passport. Ebe ne a ya ye ẹvbo ebo, iran miẹn ẹre. Vbe ọ khian ya kpa yi? Ẹ a ye na, ọ ma ye sẹtin kpa. Ẹ ghi sẹtin kpa, ugbẹn vbe ebe ni rrọọ. He, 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 iyoko mwẹ, erriọ agbọn na vbe ye a, erriọ a miẹn emwi, a miẹn emwi vbe agbọn na, vbe ọ ghi khu agbọn ne ima ghi ye na yi. Iye. Ọ si uwẹ. Ne ọ ma gie ya di ima hiehie, ọre wẹ, a wẹ iran mu ẹre nẹ vbe oyi. Tama mwẹ. Ehe. Iran mu ẹn? Iran mu ẹn vbe oyi. A wẹ iran mu ẹn ladian vbe television nẹ dia. I ho wẹ eni avbe ihua ẹre gba yo, evba ne iran na mu iran. Osa wẹ sẹ o. Iran mu iran ladian vbe television nẹ dia. Osanobua wẹ sẹ. Eghan yọ obọ. Sokpan a ghi miẹn ighọghọ tuẹn ni. Iran gbele ni enẹ sin. Heu! Iran gbele ni enẹ. Heu, ọ ma vbe mwẹ. La, wẹ tama iyuẹ, kẹkẹ vbe ọtuẹn, wẹ I ya rre do miẹn iran. I khian zẹgiẹ ya miẹn ọse mwẹ ọkpa. Ọ ma ye, wẹ sẹ ye. Ọ ma zẹkpẹ. Ọgidi, tu ye vbiẹ. Ivie, I ma ighẹ rre, I ma ighẹ sẹ Osazẹ kẹgbe. Ẹ, u ghẹ rre vbọ ni, u ghẹ sẹ Osazẹ kẹgbe, ọ ẹmwata vbọ. Ẹn, I te guan, a ma ye ẹmwẹ mwẹ ru emwi. Ọwọkhẹ gbe nẹ nian, ọkhẹ da ẹko. Iye, vbe I ghi na miẹn igho ne I khian dẹlẹ emwi ne okpia ni wẹ ne I ru? Ẹhẹn. I ghi ya mu igho isu. I gha ya mu igho isu. Sokpan, ẹ lọ efe ghe Osazẹ. Ọ dẹ ẹtin nẹ nian, ẹtin ni ọ gha de yi. Ọ miẹn ọẹn. Osazẹ, ẹ o. Osazẹ, ne ima fi dọn. I ma ye use giẹ. Use na ya giẹ rre ọmwa, a ha mwa re. Ọ fi dọn na sọn, ọ fi dọn na vuọn. Ọ fi dọn ne enikaro. Osazẹ, ẹ o. Ẹ lẹ efe. Igbedia ni ọ khian vbe a ye. Irẹn ne I ma miẹn fi igbedia, ọ rẹn ghẹ imẹ. Ọ ma na mu fi igbedia, ọ rẹn ghẹ imẹ Osazẹ. Osazẹ ne ọ miẹn ima fi dọn. I ma ya ọmọ nẹ, I ma ya nẹ vbe asọn, I ma ya nẹ vbe avan. Ẹ o, egbe agbọn ghẹ khuẹ. U fi dọn na sẹ, na sẹ, u fi dọn ne oso. Wẹ, egbe agbọn ghẹ khuẹ, da agbọn wẹ ya fẹ. Wẹ, ẹ o, vbene u mu ivbi fi igbedia na, erriọ asọn gha mu fi igbedia, erriọ avan gha mu fi igbedia. Wẹ, u mwẹ gbe, erriọ u mu ya te emwi ne u mwamwa rẹn. Wẹ, fua. Amiọ. Iye, I wẹ ne ọtẹn mwẹ na viọ eveve vbe owa na, ne ọ do gha lele mwẹ ye ẹki ne ọ vbe gha yọ ne ikpa hin owa rre. Ọtuọkha. Ẹn. A tie ẹre rre. Ọtuẹn wẹ ne uwẹ ọkpa na die owa ya na, ẹ ma. Ọ ghe do lele irẹn gha ye ẹki. Ẹsọhẹ wẹ kha. Irẹn mwẹ ne u tae. Iro ni khian owa na. Imẹ ya dọlọ dẹ egbe ya kpa. Owa na. Ẹn. Ughe. Ughe vbe a si si Osazẹ ghe iyeke, a si si ẹe digiẹn. Owa ruẹ nọ, mẹ te khian ọẹn. Ọ ma, erọ i ghi vbe rrie na, ọ ma. Owa ruẹ nọ. Ọ ma. Ima ru yeye tama mwẹ o, Osa vbe ne erha mwẹ, si ọna mẹ ima o. Ima ru yeye tama mwẹ o. Ladian, ladian. Ladian. Wẹ, u ladian owa na. Wẹ. Emwi ne u gualọ, wa miẹn guan. Wẹ kpa hin owa na rre. Wẹ ghi kpa, ya mwẹ emwi ọvbehe ne uwẹ gualọ vbe owa na. A wa mẹ ka vbe khama ẹdẹdẹ ne ọ kpa ne ọ rrie owa. Wẹ a rrie owa, mwẹ emwi ọvbehe ne u gualọ a. Hia. Vbe miẹn obọ ru na, vbe a ru. Vbe a ru na, mẹ vbe obọ na sẹ ọe. Wa miẹn egbe otọ ban, igho mwẹ ne uwa mu, wa kpa ban. Mẹ. Wẹ, iran mu ẹvbo yi. Olakpa ma. Olakpa. A ẹsọhẹ ne ọ ma miẹn. Mẹ nọ. Ọ mwẹ nọ. Emwa eso ni fian dollar. Ẹ, ọ mu okpia na gie ima. Vbe ọ te do fian dollar nọ, a i fian nẹ, ọ gha re 5,300,000 naira. Ẹdugie. Iran i nọ ẹke ne ọ na miẹn egbe igho vberriọ, vbe ne ọ na re tọ kẹ ẹvbo ebo rre. Ọ ma sẹtin rhan otọ ẹre, iran na khama iran si ẹki ima ne u lakpa. Ọ keghi do fan unu uan wẹẹ, owa na, ẹre iran na do ye osisi du igho ni mu. Lahọ, vbe miẹn ne ọ yan ni igho, ovbi ebe na, la ya ye ẹvbo ebo. Osazẹ nọ, Osazẹ wẹ nọ, wẹ nọ, gọmwa ne u gie rre, gọmwa ne u gie rre, wẹ nọ, oya agbọn ya emwi, wẹ nọ, wẹ nọ. Osazẹ. Ma ne ọ lakpa ghi zẹ viọ obọ nẹ. Ọ na wẹ ne a ghẹ gbe irẹn, a ghẹ mu irẹn. Ghe ọmwa ne ọ gie odẹ ma rẹn wẹ egbe igho vberriọ gue na rẹn ghe ọ rre owa na. Ọ wẹ ne ọmwa rre owa na. Ọ wẹ ọ rre owa na. Ọ wẹ irẹn ma rra ẹdẹ. Ọ wẹ vbene nene ọmwa ya tiantian ma rẹn, ẹ ọ ye oya ẹgiẹgiẹ la irẹn orhiọn do ya du oze ne irẹn do na. Ọ wẹ ne ọmwa rre owa na. Ọ wẹ ne ọmwa rre owa na, ọ ye ima gha de emwa na na. Owa na. Ẹn ye. Iyuẹ. Sister na nọ. De sister nọ khin? Wẹ nọ. Mẹ. Emasi ni te fi. Uyinmwẹ. Ọtẹn mwẹ ne I wọ kẹ wẹ ebo vbe na, wẹ a miẹn ighe. Ah, e dollars ne ọ ku wẹ a rhie. Ẹtin da rria ọkpẹ ni rre. Irẹn da wa rre na, rẹn ma de fi igho rhọkpa rhọkpa, wẹ ma rẹn ẹka na. I wi ighe hia fẹ e dollar ẹre wa ere. Rẹn ma de fi igho rhọkpa. Ọma. Rẹn wa rre owa nia vbene a wa guan na. Owa kpa wa dee. Owa kpa ma dee na. E dollar sẹ ọkpọ, ọkpọ, la so ma. Kpa mẹ na gha taba. Nene ọtẹn mwẹ ne I wọ kẹ vbe ebo. Erriọ wa ye. Iran bọ wa ne ima ye na. Ẹmwata. Ii, ma eva kpa ye mwẹ biẹ. Ma eha ọ rre owa na. Igho ne ọtẹn mwẹ mu ke ẹvbo ebo rre, ma ghi do rẹn, ọ na gha re 5,300,000 naira. 5,300,000 naira. Ẹ wa nọ, wa mu rre. Ọ ma he fian o. Ẹn? E dollar ẹ hia ẹ wa he khin. Wa fian mẹ vbọ? I ma fian nọ, ọ do tu ima na. I gha rre, I gha rre. Ọ do tu ima. Wa si wa tie eni ọtuẹn ni ban. I ma ka vbe khama ban, u mianmian egbegbe. Ẹ, mẹ, mẹ. Ẹsọhẹ wa tie ẹsọhẹ. Eni mẹ na gha re Ẹdugie, ne ọ ma miẹn. Ne ọ ma miẹn ọre eni erha ima, ọ wu nẹ o. Ma eha kpa ọ rre owa na. Mẹ, iye mwẹ, do deba ọtẹn mwẹ ne I wọ kẹ ẹvbo ebo rre na. Ọtẹn mwẹ a vbe kpa nẹ ban nian, ọ do kẹ ma eva ma vbe iye mwẹ. Ọma, I gha do tu uwa. U do tu ima. U ma. Wa ẹ yan miẹn mwẹ. Ẹ o, u ma te ni wẹ ma mwẹ. Usun ne ọ bọ ẹre ni mwẹ. Usun ne ọ bun. Ne imẹ ghi na fi bike na, ẹ na tie mwẹ Usun Baba. Usun Baba, ya wa jere. U do tu ima. I gha rre. Ẹhẹn. Bye bye o. Ọma. Ẹdugie egbe. Ẹdugie. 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 Eo. Ya tama wẹ ban, I wẹ ne u ghẹ tie ẹbọ. Ghẹ tie ẹbọ ne u ghẹ do mu emwi ne ọ da sẹ fua. Ya khama wẹ. Ne u gba tama wẹ na. Na wẹ ghẹ tie ẹbọ. Ọna mẹ te a rhurha mẹ nẹ yan vbe ẹrẹba. Eo, eo. Ọna te khian na mu amẹ rre wa yan mu ọmwa ogiavan gie ogho na. A miẹn emwi ne a miẹn vbe ẹvbo na. Hi, Osanobua. Ẹdugie. Irẹn adeghẹ ne I ya bu uwa ye GRA, ne I ya mu emwi gbọ ne ọ vbe a rrie igho rre. Wa vbe rre iran kẹghẹ a dee, wa miẹn vbene iran vbe ye. Ẹhẹn, nene igho kpọlọ. 5 million naira nọ. I ma fian o. I gha fian, ọ ye kherhe gberra ni, ọ gha rẹn 5,300,000. Ọkpọlọ wa ma vbe mwẹ. Ọkpọlọ. Ọ gha gba wa vbe. Te ọ wa gba wa vbe. Wẹ vbe khama Osazẹ. I ma he tama ẹn, I gha he tama ẹn. U gha he tama ẹn? Ẹhẹn, ọna mẹ kha vbọ. Ẹ ne I ya khian gha gẹn. Ọ ma he mu igho ye uhunmwu. Ọse kẹkan wa ẹre khin. Ah! A dobọ mu igho yọ uhunmwu. Gbe wa wọ mwẹ. Ẹghẹ ne ọmwa na vbe mu iye mu otọ ẹko ọmwa ma ra. I ma ya ọmọ nẹ Osazẹ. Osanobua, I ma ya ọmọ nẹ, uwẹ ọghe a mu emwi ne ọ mwamwa ẹn. Osazẹ, uwa do rhovbiẹ. A do wa mwẹ ne uwa ta na ẹwẹ. Ọ ma la ọghẹ gui o. Mu igho giẹ. Mu giẹ. Iye. Ẹbo Osazẹ wa lo nọ tẹn nẹ, ẹbo. Ẹtin ẹn sọe. Ẹ sọe. Ẹtin ẹn sọe vbe eni Jesu. Ẹ sọe. Ladian kpa na rrie. Wa ma. Ide o. Ọna bọte wẹ mẹ a lo vbe ẹko mwẹ ba. Vbe nene igho, ne igho na kẹ na. Igho vbe mwẹ na. Igho. Igho. Osazẹ, ye hẹn emwi ọna ẹn? Emwi rhọkpa rrọọ. Ya kpọnmwẹ Osanobua ye emwi hia ne ọ sunu. Ọmọ wa mu egbe wa lele ima rhie isinmwi ima. Wa gia kpa. Agbe. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian ọghomwa o, ivbi ọghomwa o, asunsu ghi zẹ uwa hin usun rre. Ẹmwẹ ghi khian uwa o, asunsu ghi zẹ mwẹ hin usun rre o, ye mwa. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian ọghomwa o, ivbi ọdọ mwẹ o, asunsu ghi zẹ uwa hin usun rre. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian uwa o, asunsu ghi zẹ mwẹ hin usun rre o. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian ọghomwa o, ivbi ọghomwa o, asunsu ghi zẹ uwa hin usun rre. Ẹmwẹ ghi khian uwa o, asunsu ghi zẹ mwẹ hin usun rre o, ye mwa. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian ọghomwa o, ivbi ọdọ mwẹ o, asunsu ghi zẹ uwa hin usun rre. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian uwa o, asunsu ghi zẹ mwẹ hin usun rre o. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian ọghomwa o, ivbi ọghomwa o, asunsu ghi zẹ uwa hin usun rre. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian uwa o, asunsu ghi zẹ mwẹ hin usun rre o, ye mwa. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian ọghomwa o, ivbi ọdọ mwẹ o, asunsu ghi zẹ uwa hin usun rre. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian uwa o, asunsu ghi zẹ mwẹ hin usun rre o. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian ọghomwa o, ivbi ọghomwa o, asunsu ghi zẹ uwa hin usun rre. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian uwa o, asunsu ghi zẹ mwẹ hin usun rre o, ye mwa. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian ọghomwa o, ivbi ọdọ mwẹ o, asunsu ghi zẹ uwa hin usun rre. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian uwa o, asunsu ghi zẹ mwẹ hin usun rre o. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian ọghomwa o, ivbi ọghomwa o, asunsu ghi zẹ uwa hin usun rre. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian uwa o, asunsu ghi zẹ mwẹ hin usun rre o, ye mwa. Ẹmwẹ mwẹ ghi khian ọghomwa o, ivbi ọdọ mwẹ o, asunsu ghi zẹ uwa hin usun rre. Ẹmwẹ